Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Paing wuku 3, tanggal 5 Mei, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, usulan Hari Suci Nyepi ring Bali kaunggahang dados warisan budaya tak benda UNESCO, manggih uratian kramane. Sios nangiang rasa bangga antuk pangakuan internasional, wenten taler sane nureksain pamargi inucap sida mawasana ri sajeroning nyemertiang Nyepi pinaka rerainan umat Hindu. Guru Besar Hukum Adat Keluarga dan Kewarisan Fakultas Hukum Universitas Warmadewa, Profesor I Nyoman Sujana, nureksain Nyepi nenten wantah kausulang dados warisan budaya tak benda, dene nureksain sayuaktinnyane Nyepi pinaka rerainan umat Hindu Bali sane kapingitang tur nglimbak ring tengahin sistem hukum adat, mangda nenten wantah kaunggahang dados ekspresi budaya. Manut dane, menunjukkan Khuréh Hyang Nyepi itu menunjukkan Khuréh Hyang Nyepi itu tidak ada hukum tertulisnya. Tapi dilaksanakan oleh masyarakatnya melalui banjar, melalui desa adat, dan ditaati. Tidak ada tertulis. Nyepi itu bukan milik negara, bukan. Nampen kramane inucap, nyinahang mangdane mamargi alon, sajeroning nyelehin tur ngunggahang tradisi sakral ring global, mangda nenten ngreredang nilai-nilai sane salami puniki kagembel krama adat Bali. Yana, Bali TV. Pamiarsa, prawartaka Puja Wali kaping 41, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, matur majeng sulinggih Yon Sikon Lenteng Agung. Tetujonnyane wantah nunas majeng Ida Sulinggih antuk muput ring upacara Puja Wali. Magenah ring Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan, prawartaka Puja Wali kaping 41, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, tangkil antuk matur majeng sulinggih Ratu Pedanda Panji Sugata, mangdane prasida muput karya Puja Wali sane kamargiang tanggal 29 Juni warsa 2026, manggala prawartaka Puja Wali I Ketut Sugiata maosang, tetujonnyane taler nunas tuntunan indik soroh banten, tata cara miwah upacara sane patut ring pamargin Puja Wali, panyucian tirta nunas amerta, nunas mangda prawartaka sida becik ngamargiang amongan ritatkala Puja Wali. I Ketut Sugiata ngawewehin, pamargi puniki kabuatang antuk mastikayang antarnyane pamargin karya sapisanan becik ngemit kasucian pura. Acara kalanturang antuk upacara matur piuni. Puput pisanan karya ring Pura Amerta Jati, nggih. Nggih. Beliau sudah berkenan untuk memuput pada saat nunasan karya nanti tanggal 22 Juni. Kemudian pada hari H tanggal 29 Juni juga beliau berkenan muput, sekaligus nginep. Muput penyineban. Jadi tiga kali beliau muput itu. Kemudian ya, perlu juga yang sampaikan ya, rangkaian dari Rangkaiannya, ya. Puja Wali ke-41 di Pura Amerta Jati Cinere ini ya, kita sudah mulai kemarin itu kita sudah tanggal 1 bertepatan dengan persembahyangan purnama, itu kita sudah matur piuning pembukaan posko dan dunia ke kampung ya. Kemudian nanti rangkaian berikutnya itu rangkaian kegiatan sosial. Nah, nanti di minggu depan ini tanggal 10 Mei kita ada kegiatan baksos, yaitu jalan santai, senam, dan medical check up gratis. Kesehatan, ya. Ya, nggih. Nah, kemudian nanti tanggal 17 Mei, hari Minggu berikutnya itu, ada Dharma Tula. Ini khusus untuk Pinandita dan Sarathi Banten se-Jakarta Se-Jaksel. Selatan. Nggih. Nggih. Nika, judulnya dumugi margi antar, ya, nunas dukungan kepada semeton sareng sami berupa pikiran, tenaga, ayah-ayahan, sekaligus punia yang kita harapkan dari semeton, ya. Dumugi sami margi antar lan rahayu. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik wesanan program MBG. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah baling, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, thigh, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, rasa osah krama sajeroning kawéntenan program makan bergizi gratis utawi MBG katureksain sida nincapang harga pabuat pokok sayan kawrati. Perumda Swatantra Buleleng mastikayang paiketan dané nyiagayang pamidabdab sajeroning ngemit pasokan saha nes panincapan harga. Rasa osah kramané katureksain ketah mamargi ring tengahing kahanan global sané nénten janten, napi malih wénten panincapan harga BBM, arangnyané minyak, tur maelnyané bahan impor sakadi gula, kesuna, saha minyak goréng. Rauh mangkin, Perumda sayan mastikayang pasokan mangda kawéntenan barang kantun aman tur panincapan harga sida ketes. Dirut PD Swatantra Buleleng I Gede Robi Suryanto maosang, silih tunggil pamargi sané sida kamargiang, inggih punika ngemit stabilitas harga talu ayam ras antuk nyuplai jagung pakan ternak pinih ageng 7.000 rupiah akilo majeng peternak lokal. Munggah ring skema inucap, harga talu ring pasar kantun sida kadol 50 kantos 52.000 atré. Artinya, bagaimana rantai pasok itu terus ada. Terus ada, sehingga bisa mengamankan dan bisa menekan harga walaupun tidak signifikan. Nah, tentunya kalau terjadi kenaikan harga, sudah pasti. Apalagi pergerakan sekarang ini, kaitan dengan beras, kemudian telur ayam, kemudian gula pasir, kemudian ada lagi bawang putih yang impor kan, itu pasti naik. Apalagi minyak goreng pasti naik. Cuman kenaikannya bagaimana bisa kita tekan tidak signifikan. Lianan punika, Perumda sampun maprakanti sareng Kabupaten Jembrana, Tabanan, tur Badung, sajeroning nambakin arangnyané stok ring Buleleng, sané mangkin Perumda Swatantra ngayahin plekutus SPPG Saking rencana 56 SPPG sané pacang kalimbakang ring Kabupaten Buleleng, Perumda mastikayang stok pangan anggén 2 kantos 3 bulan pungkuran kantun aman. Yéning kapanggih panincapan arga BBM, evaluasi ulang pacang kamargiang sareng tim pengendali inflasi daerah. Yasri Yuli, Bali TV. Indik ajengan legendaris Singaraja. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, majeng krama sané seneng kuliner bakmi ring Kota Singaraja, sida rauh antuk numbas bakmi sané madué cita rasa segar tur séhat. Majeng krama Kota Singaraja, ajengan khas Tionghoa puniki ngadol mi lantang sané kawewehin janganan sakadi caisim, pangsit, bakso, miwah daging ayam casui, inggih punika daging marinasi nganggén angkak tur mabasa. Silih tunggil bakmi ayam sané akéh ngedautin manah krama inggih punika bakmi ayam sané kadol ring Depot Gembira, sané magenah ring wewidangan Pemaron, nampek kantor Samsat Singaraja. Pangargan sané murah, wantah 25.000 rupiah, majeng krama sané seneng bakmi sida jangkep kapolihang madaging bakmi, bakso, pangsit miwah daging casui. Dalam produksi kita sehari kurang lebih 2 kilogram, 2 kilogram mie, 2 kilo bakso, dan 2 kilo pangsitnya. Dan itu kita nggak, kenapa kita buatnya cuma 2 kilo? Karena supaya setiap hari fresh dan baru, seperti itu. Tios pangsit basah, pangunjung taler sida numbas pangsit goréng, samian ajengan maolah nénten nganggén bahan pengawet utawi MSG, mangdané sida aman. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pakantenan carik ring Désa Pangsan, Badung. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Itu tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, magenah ring Desa Wisata Pangsan, Kecamatan Petang, Kabupaten Badung, desa wisata madué pakantenan carik sané masai sareng kaluihan DTW Jatiluwih ring Tabanan. Rauh ring pakantenan carik sané asri, kanannyané masai sareng kaluihan ikon wisata Jatiluwih ring Tabanan. Yéning pangrauh sasih becik, pangunjung sida ngaksiang pagunungan Bedugul kajangkepin kaasrian Désa Pangsan. Sakéwanten, majeng krama sané seneng olahraga, wewidangan carik puniki sida anggén genah jogging utawi masepéda. Rauh mangkin, kanan désa tur cariké kantun masan mupu, sané unik, ritatkala mupu ngawigunayang teknologi sawatara petani kapanggih nganggén mobil permanén padi modern. Madé Suparta, petani Désa Pangsan maosang, rauh mangkin petani kantun nyiagayang masan mupu. Kaluihan carik ring Désa Pangsan kapatutang Madé Suparta, sané taler kasenengin turis asing. Pak, désa napi wastan niki, Pak? Lokasi niki berada? Di Désa Pangsan niki. Désa Pangsan. Nggih. Banjarné niki Sekar Bukti. Oh, iya. Mangkin memasuki masa panen niki, Pak, nggih? Nggih. Oh, berapa luas niki, Pak? Carik niki, Pak? Nah, niki né dumun 140, dumun, 114 dumun. Hektar. Nggih. Ampun mangkin potong, kénten ten wénten toya lah, saya nduk toya. Ya, mangkin wénten 100 wénten. Mangkin toya lancar, Pak? Mangkin wénten toya, nggih. Ada tamu mriki, Pak? Jingak-jingak mriki, Pak? Tamu-tamu nika ampun.